Jornada Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, ne'ebé governu dasia hahú halo prosesu hodi fó orientasaun polítika ba kada ministru atu halo planu asaun anuál iha proposta haat husi biliaun 1.6 to'o biliaun 1.9, hein lori ba apresiasaun iha Konsellu Ministru. Tuir José Alexandre de Carvalho, Diretór Jerál Planeamentu i Orsamentu, Ministériu Finansas, iha Ministériu Finansas Aitarak Laran, Tersa ne'e dehan, Jornada Orsamentu Jerál Estadu ne'e la'ós buat foun, tanba ne'e tuir kalendáriu ne'ebé aprova iha Konsellu Ministru. Buka katak jornada orsamentu ne'e la'ós buat foun ida iha prosesu Orsamentu Jerál Estadu. Tanba ne'e, ami Ministériu Finansas ohin kumpre de'it kalendáriu ne'ebé aprova husi Konsellu Ministru katak ohin realiza jornada orsamentu ba Orsamentu Jerál Estadu 2024 nian. Se você kuandu haree di'ak, jornada orsamentu ne'e signifika saida? Jornada orsamentu ne'e signifika katak tempu atu hahú ita-nia prosesu orsamentu. Nia dehan orientasaun polítiku ba membru governu sira hotu mai simu, nune'e kada instituisaun, governu no ministériu ida-idak halo preparasaun ba planu asaun anuál hodi bele haree ba alokasaun orsamentu tinan 2024. Aleinde rona orientasaun polítika husi Xefe Ezekutivu, Ministériu Finansas hato'o mós informasaun liga ba situasaun finansas públikas, inklui prosesu atu aliña atividade kada ministériu sira. Guilhermina Franco, STL News.